tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino, ndipo kuchokera kuno ku Times Television, Times 360, tafikanso ndi programu ina ya Times Exclusive. Iyi ndi programu imene timakhala tikulankhula ndi alendo osiyanasiyana amene ali ndi nkhani yoti auze mtundu wa Amalawi. Programu yathu ya lero tikujambulira ku hotelo ya Mount Sochi mu mzinda wa Blantyre, ndipo programu imeneyi imakufikani ndi thandizo lochokera ku Rainbow Pens. Kupitirira ndi programu yathu ya Times Exclusive, dzina langa ndine Wonder Msiska, ndipo lelo tachitika mwayi kuti tili ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe. Mwatilemekeza a president. Zikomo kwambiri Wanda. Zikomo. Tingoyambiratu apa chifukwa choti zoti inu ndikuyankhuleni zambiri ndoti ndikuona kuti nthawi kodi ikwana. Muli pano kupereka interview yanu yoyamba. Chiponyereni masankho. Ndeno pakati pa zinazamveka kuti iye ayibasa Kabambe azisiya za UTM. Kabambe afuna kupita ku America kuti kumene kubasa zikakhala. Chuchitika nchani bwana? Propaganda. Ndi zabodza sizoona kuti ineyo ndipita ku America. Komanso zoti ndasiya president wa UTM sizoona ndapanga resign. Ndithokoze kwambiri a UTM onse mu 2024 mu November anali ndi confidence mwaine anandisankha kukhala president wa UTM. Ndipo ndakhala ndikugwira ntchito imene ngati president wa UTM. Natengera chipani ichi ku masankho a 2025, pano tikukonzekera masankho a 2030, tikulimbikitsa kwambiri chipani chathu. Ndiye sizoona kuti ine napanga resign, sizoona kuti ndipita ku America. Ndipo dziko lomwe lino tikukonza chipani chathu. Pali nkhani zikulu zoti tikambirane, koma pamene mafotokoza papapo ndikuganizira kuti yes tikhala mwina ndi nthawi inake tikamba zandale, koma padavuta ndi pati masankho apitawa. Anthu ambiri amafuna kuchotsa chipani cha MCP mboma. Ndiye mukudziwa kuti mavuto ambiri, mavuto anjala mdziko muno anafika pa mwana wakanaphala, mavuto a forex anafika povuta, mavuto amafuta anafika povuta, ma school fees zinali zovuta, ntchito anyamata akudandalira mdziko muno, mavuto ndi anali ambirimbiri dziko la Malawi. Amabwereka ndalama zambirimbiri komano zochitika zake kusaoneka dziko lino lidakalibe limodzi mwa maiko osaukitsitsa pa dziko lonse lapansi. Malawi 9 mwa Malawi 10 aliwonse alibe ntchito, komanso Malawi 7 mwa Malawi 10 aliwonse ndosauka kwambiri. Ndiye mavuto a dziko muno anali osayamba ankhani. Ndi chifukwa chake Amalawi amati awo 5 years akanika tisankhe ena, ndiye anasankha DPP kuti akonze mavuto amenewo. Ife we campaigned heavily alongside DPP and others kuna kuti boma awalali phera. Komano Amalawi posankha ino wake mwa ufulu wawo mwa mphamvu ya kusa ntchito ya vote anaona kuti asankhe achipani cha DPP kuti achotsa MCP ayamwire ndiwo. Amenepo ndi pamene I think tiyambire nkhani yathu. Amalawi adaona mavuto amene analipo nthawi imeneyo, ndi adapanga chisankho kuti asinthe boma, dachoka la MCP ndi azinzawo ndi kubwera la DPP lomwe tili nalo panoli. Pano akhala pafupifupi miyezi 7. Mukukhulupirira kuti mavuto amene adalipo aja, chifukwa tikakumana nanu ino nthawi zambiri timafuna tizikambirana mwina nkhani zimenezozo, mukaona mmene chikuyendera chuma cha dziko padakali pano, mukuona bwanji Dr. Kabambe? Tayamikire a DPP pa nkhani ya chakudya, chifukwa nkhani ya chakudya dziko lino linavuta kwambiri. Chimasowa komanso mitengo ya chimanga inali yokwera kwambiri 100,000 kwacha plus papa. Tayamikire kuti achita bwino, kuti lero meti ukamba pano mwachisomo cha Mulungu anatipatsa mvula yabwino, ndiye takhanga tili mchimanga chambiri chaka chino. Komanso anapanga double fiscal program kuchokera pa 110 billion kufika pa 240 billion mu nkhani ya ulimi wa chaka chino. Zathandiza
kuti tikhale ndi chimanga chokwanira dziko muno. Mitengo ya chimanga yatsika, imeneyo ndinkhati tikhoza kuyayamikira, koma ndingathebe kunena kuti tiyayamikire with caution, chifukwa china kuti tili ndi chakudya lero, mvula yenda bwino, koma mvula sipanganika. Mawa ndi nkucha tikhoza kukhala osakhala ndi mvula yabwino, ndiye timayenera tilimbikitse kwambiri ulimi wa nthirira. Ija tikumana za mega farms ndi irrigation farming akuyenera achite machawi kwambiri, alimbikitse nkhani imene, chifukwa mukakumbukira mu 2020 achipani cha MCP ali mboma chaka chawo choyamba nawo sanali mchimanga chambiri, makamaka chifukwa malemu South Chilima mzimu wonse mtendere andathandiza kuti fetereza akhale otsika mtengo chaka choyambirira cha MCP. Ndiye tinali chimanga chambiri dziko lino, zinali ngati zikuwa zayamba bwino, koma zaka 4 zotsatirazo zinthu zinayenda bwino kwambiri. Ndiye atipipi aphunzira pamenepo, inde lili chakudya chabwino chaka choyamba, mvula yagwa bwino, koma mvula sipanganika, chinonse chikuzochitika, aone kuti kodi alimbikitsa bwanji nkhani za ulimi wa nthirira. Komanso fetereza lero ali pa 200,000 kwa chepebali. Feterezayi ngati mtengo sungatsike, alimi ambiri akudandaula nkhani ya fetereza kuti sangathe kukwanitsa. Chaka chimene chikubwera cha ulimi chikubwerachi, mukayang'ana fiscal yabwereranso pa 110 billion kwacha, kuchoka pa 140 billion kwacha paja. Ndiye kuti fetereza amene akuyenda fiscal akhala ochepa kwambiri chaka chino. Ndiye mvula itakhala singayende bwino, mavuto akuzokhalapo kwambiri chaka chino kumapita mtsogolo, akuyenera asamalitse kumenepo. Komanso chimene chativuta kwambiri apapa ndi nkhani ya mitengo ya mbewu versus mitengo ya ma imports. Fetereza apanga 200,000 kwacha, global 200,000 kwacha, chimanga lero chili pa 20-30,000 kwacha per bag. Ndiye kuti tikumati gross margin analysis, anthu ambiri avutika chifukwa anthu amataka lima chimanga chija, china amafuna kuti asunge adye, china agulitse, cholinga zagulire fetereza mu ulimi unawo. Ndiye apapa ndi mitengo imene yatsikira kwambirimo, anthu ambiri avutika kwambiri ndi nkhani imene. Ndiye mbali imeneyo ndidutse mbali ya chimanga. China chinativuta kwambiri, andichakhachi kutivuta kwambiri mdziko muno, ndi nkhani imati macro economy, mmene chuma cha dziko chikuyendera. Ndiye tikamakamba za mmene chuma cha dziko chikuyendera, timaoneka kwambiri zinthu zitatu zazikuluzikulu. Choyamba timayang'ana kuti chuma chikukwera bwanji dziko lino. Ndipereke chitsanzo cha dziko la China. Mu 1964 tikutenga boma, dziko la Malawi ufulu zilamulira, tinali osasiyana kwambiri ndi dziko la China. Komano dziko la China chaka ndi chaka chuma chawo chimakuwa ndi 15-16% chaka ndi chaka. Ndingati munthu wapa ntchito wapa salale, oti salale yako ikumakwera kuchokera pa 1 million, 5 million, 10 million kwacha pa mwezi, 15 million kwacha pa mwezi. Ndiye kuti nawonso umoyo wako umakhala kusumphuka kukwera. Pamene ifeyo chakhachi kuti vuta zaka zonsezi, chiyambi 1964 kuyerekeza ndi maiko anzathu amene akwera kwambiri pakatipa, ifeyo chuma chathu chimakwera motsimphina. Kasalale kako kacha ngati umandi 100,000 kwacha kakukwera kuti 2,000, 102,000 kwacha, 112,000 kwacha. Pomata zaka 61 kangokhala 110,000 kwacha. Ndiye moyo wako umakhala kuti ukupweteka chifukwa kasale kako nkomwe kacha. Ndiye nkhani imene timayang'ana kwa number 1 tikamati chuma cha dziko, timayang'ana kuti chuma cha dziko chikukwera bwanji, economic growth ikukwera bwanji. Ndiye ndi nkhani imene yakhaye kuti sautsa zaka zonsezi kuti chuma chathu sichikukwera. Chaka chinonse chuma chathu sichinakwere. Anthu akamakamba kwambiri kuti this is a maize economy, upite Wanda kuyambira ku Nsanje pana uchitipa uyang'ati chimatalima kwambiri ndi chimanga basi. Timangolima chimanga, maize economy dziko la nsima basi. Komano economic growth timafunika tidziona kuti kodi kulimiko talima tuko zochuluka bwanji zosiyana-siyana. Nanga ku migodi tabwera zambiri zochuluka motani, nanga ku nkhani za zopanga manufacturing tabwera zambiri zochuluka bwanji, ku nkhani za tourism zabweretsa ndalama zambiri bwanji, nkhani za construction tapanga construction ambiri bwanji. Ndiye mayang'ana chuma cha dziko kuti chikukwera bwanji. Chuma cha dziko chakhala chikutsimphina pakati posepa, ngakhale chaka chinocho chuma chake chikukula 2% yokha, 2.7% is too little kuti ioneke kuti ubwino wake wa chuma chino chani. That's number 1. Chachiwiri timachang'ana patikamayang'ana nkhani za chuma ndi nkhani yakukwera kwa mitengo ya zinthu. Ukayang'ana Wanda pansika lero mitengo ya zinthu yakwera kwambiri. Mafuta anali 2,500 posachedwa pompa, 7 months zabwerazi lero mafuta chafika pa 6,900.
bwana moyo ukuwawa aliyense wenda pagalimoto aliyense ofuna apite kandi kumaofesi anthu angoenda masiku ano kuntchito angoenda pansi moyo ukuwawa chifoti zikuchakera kuntchito zakwera kwambiri mukayang'ana kandi ashuga asopo mafuta opikira zina zonsezizi zakwera mtengo kwambiri ndiye amalawi timasalale ntomwe tija amabizinesi sakuyenda sanayambebe kuyenda bwino adakali otsimpina ndi anthu sakupeza ndalama ambiri sosali pa ntchito ambiri akusa timanga pa mtengo otsika pamene zinthu zakwera kwambiri kumisikaku zosiyanasiyana ndiye zimene zikupangitsa moyo wa Malawi ukhale owawa iyi amati inflation anzathu aku reserve bank lero ukondera inflation yatsika ndi chimanga chokha chifukwa cha mvula yabwino Mulungu anatipatsa koma zina zonse zakwera mtengo kwambiri amalawi akulira chachitatu chimene timachiyang'ana tikamanga mwina tisanapite chachitatucho ndimangofuna ndipangepo ndemanga pa mene makamba za mtengo wa mafuta amafotokoza kuti izizi dziko ngati la Malawi sinakatha kuzipanga manage zikuoneka kuti ndi ma effects amene akuchitika kwina poti mafuta si athu anthu akupereka zitsanzo za nkhondo zimene zikuchitika dziko la America, Israel ndi Iran zimene zakhuza ndithu supply chain inuyo mukukhulupirira kuti zikanathekabe ndi mavuto amene wawa mtengo wa mafuta osadumpha kuchoka ku 2000 ukafika ku almost 7000 chimene chikumavuta ndi nkhani ya forex chifukwa choti mafuta achasitipanga dziko muno timayitanitsa kunja ndi mafuta chifukwa timayitanitsa kunja zimadalira kwambiri kuti kodi ndalama yathu mphamvu yake ndi yotani yakwacha ndi chifukwa kuti mphamvu yakwacha yakhala ikugwa muzaka zonsezi kufikira pano mukaita black market pano kwachira 4000 chifukwa kuti mphamvu yakwacha ikutha kwambiri ikupangitsa kuti chilichonse chimene tikuchitanitsa kunja kuphatikizapo mafuta awa adzikhala okwera kwambiri ndikupa tikambirana nkhani ya ndalama yakunja ndi mphamvu yake koma imene iyi munthu tayikonza bwino ndalama yakunja athu ija ndikubwereranso khani mphamvu yake ikabwerera ndiyo kuti mafuta aja paokha atsika chifukwa tizilipereka no makwacha ochepa chifukwa ndalama yathu ili ndi mphamvu chachiwiri mukayang'ana mafuta aja mupeza nawo kuti mtengo wa mafuta aja pali ma levels ambirimbiri zimene zinayikita pamene paja zambirimbiri mbwe mataxes amene timene tikanachotsa zimene tikanachotsa mtengo chokhoza kutsika okha mosavuta kutsika pansi tikachotsa ma levels amene tinayika pa mtengo wa mafuta komanso kwambiri anthu akhala kunena mzaka zonsezi kuti mafuta awati chimene chikumavuta njira imene timagwisa ntchito ponga transport matankers they are so expensive tikagwisa ntchito pa rail kapena kupanga pipeline mafuta aja mtengo wake utsika by the way production costs in Malawi chimene chimativuta kuti titumize katundu chiluka kunja china mwa icho kuti tisamakhale ndi competitive products dziko lino china mwa icho nchona kuti transport cost Malawi ndakulu kwambiri 60 to 70% ya production yonse dziko muno is accounted for by transport costs ndezi zimene zijazo zimapangitsa kuti ife zikhale uncompetitive our products kumafuta akunso chipoti timabweretsa munjira zoti so expensive chifukwa chake mitengo ya mafuta imakhala yayikulu kwambiri dziko lino ndiye tinakonza kukonza nkhani yamene tikubweretsera mafuta dziko lino kukonza nkhani ya mitengo ya malevels amene alipo kuyang'ananso tikumakagula kuti tikagula kwa madobadoba amatigulitsa pa mtengo okwera tikagula kwa ena amene mitengo yake abwino ainu ake ajami azitsime mitengo yake imakhala yotsika tiunike zonse zija mtengo wa mafuta ukhoza mwina kutsika mwakachama 3000 per liter koma tikafika ku 7000 per liter meti panopa mitengo ija ambiri akuvutika zikupangitsa kuti chuma cha dziko lino mitengo ya zinthu m'misika ambiri ikhale yokwera kwambiri ndiye ndimapita kuchina wanda kuna kuti chotsiriza chimene timachiyang'ana kwambiri mu nkhani ya tikamayang'ana za chuma cha dziko timayang'ana nkhani ya exchange rate kuti kodi chuma cha ndalama zakunja mdziko nzambiri bwanji nanga ndalama yathu mphamvu yake ndi yotani ya mdziko mukayang'ana ati kuchokera ku MCP government kumene forex mdziko mlalibiretu komanso ndalama yathu yakhale kugwetsedwa pakatipa mphamvu yake yatsika kwambiri ndiye mukayang'ana panopa ndalama imene iyi muona kuti ndalama zakunjazi zidakasowabe mpaka na lero izi ndi vuto imene pangitsa kuti tikanike kupanga import ngati panopa tikandikobwesa mafuta chifukwa ndalama zakunja tilibe komanso ma businesses ambiri akukanika kubweretsa ma raw materials ndiye ku industry nakonso kuli paralyzed
anthu akukanika kupanga produce zosiyanasiyana chifukwa akukanika kupeza forex ayitanitsire zinthu kunja kuti apangire ntchito zawo zosiyanasiyana. Ndiye kusowa kwa forex iku DPP anakupeza mpaka na pano sikunakonzedwe mpaka na lero. Nkhani ya 7 months imene akhala you think akanatha kukwanisa kupanga fix? Akanatha kupanga fix kwambiri in 7 months akanatha kupanga fix ndi kufotokozera amene akanapangira fix tifotokozerana kutsogoloko mmene akanapangira fix koma akanatha kupanga fix koma pano tikuti mavuto ndi amene mpaka na lero sana akonzebe adakalipo. Ndiye akonza nkhani ya chimanga koma sanathe kukonza nkhani ya kukwera kwa mitengo kwa zinthu kumene amalawi akulira nako. Sanathe kukonza nkhani ya mmene forex ikuyendera mdziko lino. Nkhani ina imene sanayikonze ndiye nkhani yokhudzana ndi jeno chitukuko cha dziko lino. Kuna kuti mukayang'ana kunjaku khati kuyenda m'misewu mapotholes ndi mbwembwe. Nkhani za magetsi adakazimazimabe. Mukayang'ana nkhani za mitengo ya matarifu amagetsi matarifu amadzi adakakwerabe. Anthu ambiri akuvutika kuti apeze magetsi apeze madzi. Mukayang'ana nkhani za ku university ana ambiri adakavutikabe mafizi zina zotero. Ndiye muona kuti mavuto a mzipatala mavuto a maskulu mavuto a zitukuko za madera amenewo sadakonzedwe mpaka na pano ndi mavuto amene akhala kwa zaka zonsezi adakalipo DPP ntchito ali nayo yoti akonze mavuto onsewa. Governance issues kuti ziko likuyenda bwino pamakhala zinthu zambiri zimene zimafunika ziziyenda ziziyankhulisana maufulu kaya ndikagwidwe ntchito ka ujeni maufulu a anthu chani tikupanga bwanji on governance issues? Dziko lino la Malawi malemu abingu ankakonda kunena kuti ndi dziko lolemera kwambiri koma anthu ake osauka. Mukayang'ana tili ndi madzi tili ndi nthaka yabwino tili ndi malo ochititsa kaso osiyanasiyana tili ndi gas tili ndi oil tili ndi gold yosiyanasiyana dziko lino miyala mtengo apatali tili ndi anthu amene angathe kugwira ntchito ndi mphamvu molimbikira. Anthu ambiri amafunsa kodi dziko limene lili nchilichonse ngati limeneli nchifukwa chani sili kuchita bwino? Tili nchilichonse chofunikira. Pali maiko ena kunjako amene alibe half ya zimene ife tili nazo koma akuchita bwino kwambiri kuposa ifeyo. Ife tili ndi mavuto ambiri dziko lino. Anthu amafunsa ndi chifukwa chani Malawi alosauka pamene dziko Malawi alosauka pamene dzikolo lili nchilichonse lili lolemera. Zimene zimativuta wanda ndi zinthu zitatu. Chinthu choyamba ndi chimene wafotokozachi chofunikira kwambiri ulamuliro wathu mmene timasankhira anthu maudindo osiyanasiyana a dziko lino. Lero zimene zimachitika zimavuta zimakhala nzona kuti boma ili likamalowa likuchotsa aliyense amene ali wa boma lina lija inu munali a boma ilo pitanuko iwo aja abweretsamo awo awanso awa akamadza choka achokaso ndi anthu onse aja boma li achotsa ndikubweretsa anthu ena. Zimene zikusokoneza public service. Lero public service lero ku civil service kuli toxic yovuta ichi chifukwa anthu onsewa amwambawa amakhala kuti onse achotsedwa. Anthu anali ma professionals amapanga grow in the professional field ndi akamakwera pang'ono ali ndi institution memory akudziwa zinthu akuyembekezera kukwezedwa akamayandikira kuntundaku wonse amati munali aja boma lija kuwachotsa onse ndikuyikaso anthu ena. Ndiye zimene zikumativuta tikumangopanga repeat the same cycle over and over again. Zikutisokoneza. Zimafunika nzona kuti tibweretse stability in the public service pooneka kuti kodi maudindo tikafuna ndi angati tisankhe every single position on merit. Tikasankha on merit tiapatsenso amati strict performance contracts yakuti achimwene takusankhani pa mpandowu mutadutsa a competitive process sanje tuchilipa aliyense amene the best person tampeza amene ujayo ayambe kugwira ntchito. Muli ndi 3 years iye 1 tizafuna tione zakuti iye 2 zakuti iye 3 ngati sizikitika zimene zitha kumachotsa not kwachotsa ni political grounds tikuwachotsa ifuna alephera kugwira ntchito. Do you think kuti anthu amene ali pachongolero samaziwa kuti titatenga anthu amene ali ndi zowayenereza anthu amene akhoza kupanga deliver because munthu umayang'ana track record yache kodi uyu adapanga chani? A president opuma his excellency Dr. adanena kuti ndale sitidya koma lero zimene chafuta taonjeza ndale kwambiri mchilichonse. Anthu ambiri amene akusankhidwa ndi ma sympathizers aife kuna madithandiza nthawi ya kampeni
amatipatsa ndalama, mwina amatithandiza kampeni ndi zina zotero, ndamene tikuwasankha kuti agwire maofesi osiyanasiyana. Koma ine ndikunena kuti tikanachoka kusiya zimene zichitandale tisiye, tingoyang'ana kuti position iyi nsanje tuchitipa kodi Malawi amene ali wothekera kwambiri ndi uluso lwambiri pa position ndi ndani. Tayang'ana amene aja tapatsa, osayang'ana kuti akuchokera chigawo chapati kapena iye ndi wotani kana wantundu wanji. Tingoyang'ana ntchito ndi ukadaulo wa munthu ndikumasankha ndi yakuti merit based appointments. Wanda chachiwiri chofuna kukonza dziko lino nkhani ya Katangale watisautsa, ndipo zimakhala ngati boma lililonse likumabwera kuti lidzapange Katangale oposa boma lizake linachoka lichi. Ndiye nthawi zonse tikuvutika ndi Katangale, kuti udziwa kuti dziko muli Katangale wambiri uonera adindo. Uonera adindo. Adindo acha akakhala ku opposition akamapanga campaign uone moyo lifestyle yawo. Akalowa mboma ikamatha 7 months uone lifestyle yawo. Ndiyo udziona kuti Katangale wavutali pa Malawi. Zikumakhala ngati kuti budget ya dziko imene budget ya dziko ija ndi makhala ngati kuti ndi wa business wamkulu amene apereka ma businesses ambiri kwa anthu pamaucha kuposa ma companies ena onse. Ndiye 11 trillion ija ainapanga approve ija ndiyoti apatsa anthu osiyanasiyana apange supply goods and services to government. Ndiye zikumachitika mdziko mzina kuti akalowamo awa ntchito zonse zija apatsa abale awo ndi azinzawo ndi amabusiness awo. Akamachoka amene aja amati nimodya kale ndiye akubweranso ena amene agulitsa azapangiso zokhazokhazi mabusinesses wonse akutenga amene ajawo. Tikuwononga amabusiness ku Malawi. Aliyense basi nafuna aziphatikize akhali ngati wambali ya boma, wachipani cha boma. Mitengo akapanga zimene ziyakandikira mitengo they are inflated, amapatsana ma contracts mosakhala bwino. Ndiye kuma contracts kupanga supplies ndi ogwira ntchito siyanasiyana mitengo simakhala bwino. There is a lot of corruption. Timangokhala ngati tasintha apumbwa okudya, akachoka apumbwawa akulowana apumbwawa amene awina achalo apumbwa basi kumakhala ngati kungosintha. Corruption continues unabated. Ndi chifukwa chake umaona anthu akangolowa mbuma kanthawi kochepa moyo wasinthiratu. Chifukwa kuti ma contract apatsana anthu akudya uko ndalama mbwe akula magalimoto akula nyumba mukanthawi kochepa. Ukhoza kuona adindo aulendo uno kaunikendi kapangeni lifestyle audit mukapeza kundawa kuti kodi 7 months ago akulu ati mapanga nawo zotere. Lero zikukhala bwanji imene zilili motere imene zafikira pano. Ndiye Katangale wativuta kwambiri. Tinadzakhala ndi Kashigete pakati aponso. Kashigete was about 24 billion kwacha. Lero tukamba za Amarellis Saka 90 billion kwacha. Ndalama zimene zoduliza zione zapita kuti. And interestingly about this issue ya Amarellis Saka, ndalama za pensions, chinthu chikachitika the executive branch of government ndikumene kuli all investigative and prosecutorial powers kumene kuja ndikumene amanautanda pali nkhani ndiyayikulu kwambiri. Kashigete 24 billion kwacha, 90 billion kwacha. Ndalama zikhudzira zinthu zambiri kwambiri. Tiunike kunawa kuti kodi chinachitika ndi chani nanga titani pamene papa. Executive branch amayenera kukhala on top of this matter, just like nthawi imene ija ya Kashigete ananena executive na kuti tipanga kafuka unioni anabweretsa ma forensic auditors, British forensic auditors amanabwera nthawi imene ija kudzaunika. Pano tili ndi chivuto ichi, tilibe kuti executive ukumva china chochitika. Amene atenga mbali Wanda atenga mbali oversight aku parliament it's the third arm of government, right, or second or third arm of government. Koma iwo aja ntchito yawo ndi legislative kupanga malamulo and also provide oversight. Provide oversight. Koma iwo aja unaona executive sakupanga chilichonse. So you believe the executive should have been leading. Executive maina kukhala pamwamba ndipo ndalama zawo nongedwazi ndi sama civil servants. Iwo aja ma civil servants are under the executive branch of government. Akwa executive kuchebekula president nkhani ya maina upanga lead ndikumene kuli prosecutorial powers, investigative powers. Ndipo nkhani hii ukaimva
ukaimva nkhani ikukhudza maofesi osiyana-siyana andi akakhala kuti awanda inuyo anthu awukayikirani china chake bweza anthu anakuti hayi akawanda tifuna tifufuzeni yambani kaye mwachokapo tifufuze nkhaniyi ngati sipeza vuto lonse mubwereranso mmatero a executive aja amene aone maofesi onse akukhudzidwa achona kuti hayi tayimitseka ya anthu apa mbali tipeze anthu independent apange thoroughly investigate this matter and apange prosecute ngati panali chosakhala bwino china chilichonse imeneyo ndiyena kukhala ntchito ya executive branch of government koma I'm shocked kuti executive mpaka na pano it has done nothing. Mesa udaduka statement ku office ya president akudikirira ku parliament. If you were the president, you wanted to contest, how would you have handled this issue? Ndikanakhala president immediately ndikanapanga set up an independent investigation. Iunike forensic investigation. Iunike chikwati kumva kuti ena ndalama za magawana masaka mapanga chani ndi a forensic aja amatapanga audit trail kodi decision yopanga approve inaenda bwanji anatenga mbali gawo ni ndani ya mtundu wanji kodi gawoli linalo lakwika kapena sina lakwika nanga ndalama zimene amazipanga release 90 billion iyi anayipanga release motani yaenda motani ndi a forensic auditor amatha kutsatira mosemuja ngati pali kulakolosi akanakuona kuli apa and then prosecute everybody else who was involved in that issue. Lero a legislative a parliament auna ku executive kulidu alimwina nkhaniyi afuna kuti yangoisiya mpaka na izizire ifere mazira isaonike mutu wake ndiye ifetie nayoni tiitenge as oversight agency ndiye akuitenga koma imeneyi mayenera ku executive kuja akupange lead aitenge nkhani imeneyi. Chabwino tipita ku break, tikachoka ku break kumeneko tipitirire kumva kuchokera kwa Dr. Dalitso Kabambe amene ndi president wa chipani cha UTM. Timve uthenga uchokera kwa ma sponsors athu. Lero tachitika mwayi kucheza ndi a president a chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe. Iwo wakulankhula koyamba chichitikireni masankho mdziko muno nde tikukambirana nkhani za mavuto athu amene alili mdziko muno ndi kuti tingathane nawo bwanji. A president zimaoneka kuti kuchita highlight mavuto mdziko muno si vutoyi. Timatha kuona kuti mavuto ndi awa and timagwirizana. I think pamene timasiyana ndi the how part. How can we fix, how can we build this country? Now takambapo nkhani za ulamuliro, takambapo pano nkhani za akatangale. Now zonsezi zikuchokerano ndi ku budget makamba apapa kuti tapanga pass 11 trillion yoti tiyendesere chuma cha dziko lino 2026 mpana kumayambiriro kwa 2027 ndi kumakhala nkhani ya fiscal policy. Inu mazisata bwino zimenezi zikuyenda bwanji? Wanda nkhani ya budget ya dziko chinamati chuma cha boma cha dziko ndiyofunikira kwambiri. Pakatipa zimatisokonekera chifuna kuti timabwereka kwambiri ndalama kuma banki ya dziko lino kumaiko akunja andi tikabwereka ndalama zija mapeto ake sizimaoneka kuti zikugwira ntchito yanji koma zimasokoneza kwambiri chuma cha dziko lino. Chuma cha boma chimakhala ngati pakhomo pamene mwina ukulandira ngati 100,000 kwacha ndiye ufuna uzidya zinthu za 1 million kwacha ndiye ukumabwereka 900,000 kwacha mwezi uliwonse. Iweyo moyo wako umangokhala wakatapira okhaokha umakhala uvutikira kwambiri sizimakuyendera bwino. Komano ukakhala wanzeru umandikwanda 100,000 kwacha ndidya mu 100,000 kwacha zonse zikhali mu 100,000 kwacha momwemo kandalama kena ndikapange invest kuti ndizipanga mandazi zitumbuwa ndalama zanga zichuluka ndizambe kumapeza ndalama zambiri posa 100,000 kwa mwezi. Imene timati living within the means. Pamene inayi yoti ukungobwereka ungokhalira moyo obwereka imeneyi ndiyoti mapeto ako mongokhala ndi zingongole zambirimbiri. Ndiye pakati ponse patakhala mangopanga zimene zangongole zambirimbiri izi. Ine I was surprised kuna kuti
budget yoyamba chaka choyamba cha DPP nawonso akupitiriza kubwereka zimene iwo aja ali opposition pamodzi ndi ife tili opposition timana kuti ya ina MCP mkulakwitsa musamabwereke kwambiri zimaononga chuma cha dziko kumatadabwa nawonso akhapanga chimodzimodzi komamesa anthu oziwa zolingira ndalama akuyamikira a DPP wakuti ankhasa ndikufuna ndifotokozere MCP wakubwereka kwawo imakhala between 8 and 10% of GDP chaka ndi chaka 8 to 10% of GDP chaka ndi chaka a DPP budget yawo yambiri ija anabwereka 11% of GDP kenaka ali pa 9% of GDP chimodzimodzi mene abwerekera MCP ndiye sizinasiyane kuti nanga mane nanzano aja kuti akubwereka kwambiri inu simubwereka chimodzimodzi awo abwereka 80% inu mubwereka 11 mubwereka 9% of GDP ndi chimodzimodzi kubwereka koma vuto kwambiri sikubwerekako I think ndikayang'ana kwambiri budget ya DPP budget ya DPP ili mavuto akuluakulu awiri vuto loyamba limene linalo chona kuti mukayang'ana mbali ya kutolera ndalama za boma misonkho yakwera kwambiri mchaka chatha budget yotsiriza MCP adatolera 4.5 trillion chaka chino akuti titolera 6.5 trillion atolera chaka chimodzi chokha 2 trillion kwacha koma akuitolera ndalamayi kupyolera misonkho akweza misonkho ya Malawi kandi kuma VAT kandi kuma rentals kandi ma bank charges kandi misonkho sinasema tofis misonkho yonse yakwera dziko lino zimene zapangitsa kuti atolere an extra 2 trillion koma vuto lake la misonkho nakuti zili ngati ng'ombe imene ili yowonda kalenkale ndiye mwayika mankaka lero makama nkaka 5 liters every day all of a sudden mwamba kuikama nkaka ja 10 ng'ombe ja 10 liters yowonda kale ndiye muphatu ng'ombe ndiye chifukwa chake kuli mfuwu wa Malawi ambiri akulira kuti misonkho yakwera isirake economy osamva chisoni Zacchaeus economy wa Bible otolera misonkho itsileke Zacchaeus economy timatero kwathu ku economic timapereka maaudience amwedzi Zacchaeus economy yoti basino munthu kangombe konkonda kale mwakafinya kale mufuna paka katuke magasi ndi Malawi onse akulira nkhani ya misonkho chonsecho misonkhoyo timasalale ntochepa peiyo taipanga hiti VAT aliyense akagule mu grocery china chilichonse akupereka more kuboma zimene zikupangitsa Malawi ambiri kuti akhale olira ndopwetekedwa ndiye mbali imene iyi Malawi akulira nayo pambali papo komano akanatolera akapeza bwanji ndalama zochuluka wanda pambali papo chimene chimavuta ku economics timanena kuti msonkho liwonse it's a loss ku economy umapereka timati net debt weight loss ku economy chifukwa kuti extra 2 trillion mwatolera ija kuchokera pa 4.5 pa 6.5 extra 2 trillion ija ndiye kuti mwachotsa ndalama mu economy mwanu musemuja 2 trillion ija mukuzichotsa kwa anthu mukazisiya kuboma ndiye pana Malawi akamalira kuti ndalama pansewu palibe ndalama sizikuoneka ndalama yathawa ndalama yapita kuti ndalama ya boma latolera kupyolera mu VAT kuchokera mpeyi kuchokera muchani mataxi onse atolera yasesasesa Malawi alibe ndalama ndiye mukalanda Malawi ndalama zonse zija amene afuna apange business ya mandazi ya zitumbuwa business ya chani onse aja business onse aja atsika lwa pansi simutupanga katundu ochuluka wa dziko chifukwa Malawi ndalama yonse mwalanda pambali papo chachiwiri chimene budget inalo ngati vuto ndiye nkhani yobwereka MCP chaka choyamba anabwereka 850 billion kenako 900 chakuti billion kenako 1 trillion chaka chotsiriza anabwereka 1.4 trillion lero tikubwereka 2.7 trillion imene tikubwereka ndalama zambirizo tikubwereka in the domestic economy mabanki a dziko lino ndiye kuti apita akasese ndalama zonse za mabanki ndiye mwalanda anthu ndalama zonse uku mpira misonkho mwapitanso ku banki mwakasesa ndalama zonse mwapita nazo Capitol Hill ndiye kuti the whole economy gets paralyzed ndiye kuti ama business moti akabwereke ndalama zichagwiritse ntchito sinasiyana kulibe ndalama kuti abwereke ndalama so mwalanda pira misonkho chuma cha dziko chimagwa chimatsika chimalowa pansi ndiye limene ndiye vuto lalikulu limene budget labweretsa ndingomalizitsa pa budget ipo ndimasaona kuti
The other problem imene mukapanga zimene chimachitika mu economy chifuna kuti 70% ya chuma cha boma amagulira zinthu zakunja chifukwa mu economy mulibo zimene zapanga produce zimachititsa ndina kuti mwapanga misonkho yambiri mwadula ndalama zambiri mwapanga ngongole mwabwereka ndalama zambiri mwazitenga sezija katundu uja kuti agulide mu economy mulibe akagulira zinthu zakunja zotsatira zake amapita kukatenga dola iliyonse ili economy kusesa dola iliyonse ndiye chuma cha dziko cha maiko ena forex imakhala kuti yonse yatheratu mu economy mmamba kuvutika kugula mafuta kuvutika kugula fetereza kuvutika kugula mankhwala ndi zina zotero chifukwa ndalama zaboma cha 11 trillion chikapita mmene muja mu economy muja mulibe zoti igule ikukagula zakunja dola yapita mavuto ake nawa amene budget yabweretsa kwambiri ya chaka chino. Nimati ndinene kuti on domestic borrowing anzanu samene amaziwa zowerengera amati nkhasako awasadabwereke kwambiri ndalama nziko muno mokuti takhati kuona mabanki akuyitanira anthu kuti akakongole ndalama because zikusalako kusiyana ndi imene zakhale azikuyendera mbuyo. Domestic borrowing Rwanda ndanena kale MCP mabwereka between 8 and 9% of GDP. DBP media budget 11% of GDP. Pano full budget 9% of GDP. So sizoona kuti achepetsa kabwerekedwe akubwereka chimodzimodzi mene abwerekera MCP. Now tikayang'ana kubwereka ndalamazo ka boma limayinali lipeze ndalama and I think njira yodziwika kwambiri imakhala kuti kudzera misonkho. Chimalakwika ndi chani no tikatenga ndalama zija kuti tikazionjezerese kuti zitipindulire? Is the problem the taxes? Kapena probably what we do when we take the money kupita nazo kukapreview zonse wanda ndanena kale na kuti economic analysis of tax mungapanga analyze tax from an economic perspective timana kuti tax iliyonse ndiyo lakwika. Actually tax covenant manena kuti tufuna kuti iniyo muli apano kuti munthu sangamange nsewu payekha nyumba mulipo nyumba 10 kuti tikoke nsewu ubwere apa pangani modzimodzi libwetse nsewu apa imene masanduka tax covenant mukupereka izi kuti abweretseni nsewu mukupereka izi abweretseni line ya magetsi abweretseni madzi that's a tax. So tax mungamapanga pacha mufuna kuti enaka akupangireni mamoti as a collective body ena akupangireni mamoti aliyesa apange paika apanga kumbe nsewu paika zina apanga tina chazo ndiye tax iyo mukuwalanda anthu timati mu economics amene amadziwa bwino kugwisa ntchito kwa ndalama ndi mwini kwa ndalama osati uyu mwati walanda iya zakeyu samadza kuti kugwisa ntchito kwa ndalama ndiye apa mmafuna ma taxes akhala as low as possible kuti musaonjeze kusokonekera kwa timati inefficiency in using public resources muchepetse meja mmafuna kuti ma taxes akhala ochepa komanso mukatenga ndalama ija kodi nsewu jakubwera madzi ajakubwera magetsi ajakubwera ndipo zikubwera pa mtengo wanji ndiye kagwiritsidwe ntchito ka ndalama zaboma nkofunikiranso kwambiri kukaona. That's why mana kuti mukapanga business process engineering mungounika kuti kodi boma zimene lingamachite ndiziti zimene mungasira anthu ndiziti ndipo mukuzichita pa mtengo wanji mukuzichita motani kuti zikhala kuti zinthu zija mukuzichita at least cost price imene mukuononga pogwiritsa ntchito zinthu zimene zija koma boma is not good at that. Mukuyenera muonetsetse kuti ndalama ziya mukazilolera zigwire bwino ntchito yake bwino ndiye onsewa ni mavuto ku misonkho mavuto akugwiritsa ntchito ka ndalama zakhala zikutivuta dziko lino. Tipitirire munayikhuzapo nkhani koma amene alitha kudekhapo pang'ono za ndalama yakunja foreign exchange rate regime. Tidakadandaula panopa ndi kukambapo za kusowa kwa mafuta munakhuzakonso kumene koko kuti zikuoneka komanso makambapo zokuti dziko munomo boma likutenga china chilichonse so ikabweretsa even ndalama into the budget tizipitirabe kugula ndalama zakunja kuti zimatifuta bati. Wanda nkhani ya foreign exchange ndalama zakunja yakhayi kuti nthawi yakamuzu anayipanga fix ndalama yakunja ija ya dollar 1 kwacha equals Malawi $1 kwacha equals $1 nthawi yonse kuyambira 1971 mana ikhaza ndalama yakwacha mpaka 1994 imeja mati fixed exchange rate. From 1994 to 2004 tinadzayipanga float ndiye maregime enieni opangira manage ndalama zakunja uku mapeto kweni kuli fixed mbali nayi kuli floated pakati patimati managed ndiye maiko osadziko lapansi mene amasamalira ndalama zawo zakunja amati fixed floated and then managed exchange rate. Umapanga fix ndalama yako
ngati ungathe kupanga fix ngati ungakwanitse kupanga fix kuti ukwanitse panga fix kuti atifuna 1 kwacha khale $1 ndiye kuti ngati pansika panga sowe $dollars yacha ubweretse $dollars pansika akhalepo mwachitsanzo kwa Admark chimanga chikavuta dziko lino timati Admark gulitsani chimanga pa mtengo wa 20,000 kwacha mtengo wa 20,000 utheka kwa Admark okhapo kambweretsa chimanga chambiri kwa Admark kucha ndi azichigulitsa misika yonse ya Admark ngati misika inayi mitengo inakwera kwambiri chimanga kwa Admark 20,000 aliyesa akagula chimanga chake kwa Admark ndi chimodzimodzi nkhani ya forex ngati mwapanga fix kuti ifeyo ndalama yathu yakunja tizigula pa 1,700 kwacha to $1 mwayipanga fix mera pangira fix mzaka zonsezi I think MC panapanga fix tikupitiriza panga fix mpaka napano ngati mwapanga fix ngati chonchija mukhale ndi ndalama zakunja zona kuti mukhozimayika m'mabankimo ncholinga yoti ndalama imeneja itheke ikhale pa 1,700 kwacha to $1 anthu akapita ku bank adzikayipeza $1 ija komanso parameters ikhalaponso basi ino ikhala mtengo ja ukutheka zimene zitheka imene ndi fixed pamene kuno tapanga fix pamene ndalama $dollars tilibe anywhere ndiye ndiyosatheka sizi kutheka ya chifukwa upeze kuparalelo yafika 4,000 kwacha to $1 pamene ku official ili 1,700 kwacha to $1 komanso ndikukanika ukipanga backup exchange rate yathu ija kuti ibweretse ndalama zambiri. How do you manage misalignment ngati mecha? Pamene IMF akuza kuti pangani float exchange rate ngati simungakwanitse pangani float exchange rate ndiye kuti mukapanga float exchange rate ndiye kuti kwa January ija muire will be dictated by market determinants of supply and demand kuti ikhale kumene kujako koma ifeyo tikupanga a wrong policy and we fail timaopera ndi kupanga ya float ukapanga float neti kwa chanu iziyendera mmene pansika palili ndiye kuti lero mwina bwezi tafika 4,000 kwacha to $1 and so forth ndiye imeneyo tilapangapo kale 2004 mpaka 2004 tinapanga float tinapangapo kasi tinaziyesa imene imafunikira kwambiri ndiye amati managed exchange rate ndiye ndira pano pai koma tukuivuta taipanga ndi fixed tinayo ndi fixed ndi fixed exchange rate managed you really look at the market you also look many ziliri mdziko mwanumo and in the banking system ndiye mmaona kuti pange motani wanda nafuwa nene motere kuna kuti exchange rate yathu ija ukayiyang'ana chimene chativuta and kukonza kwake umaene yawo yang'ane on the demand side kuti kodi $dollars timagwisa ntchito bwanji dziko lo tikapeza on the supply side kodi timapeza bwanji $dollars mdziko muno tiyakamba supply side timayang'ana kuti kodi zikutibweretsera $dollars ndi chani foja tea ndi sugar kumene kuti ndi vuto timene tikonze nkhani ya migodi icha nkhani ya manufacturing icha nkhani ya tourism icha kuti mama ngodalira ulimi wa foja okha tipeze njira zambiri zobweretsera foreign exchange mdziko lino pakati pa chimene takhati kumapanga ndikungodalira kafoja pamene kafoja ako kunjako kanasokonekera tikudalira tea kunjako anasokonekera tikudalira sugar kunjako anthu akuti ayi diabetes ndazo kuti zinasokonekera ife tingodalira bekaka zomwe zija tikatola ndalama timene tija ndiye timapita kukabwereka ndalama zina kunjako $dollars ena to patch up chifukwa our exports are around $1 billion imports $3 billion timakhala ndi gap ya $2 billion ndiye timakabwereka kandu World Bank IMF ndiye naotero ndikupanga patch up kuti mpaka na demand and supply yakonzeka bwinobwino timafunika tiyang'ane bwinobwino mwaluso mwa ukadaulo kodi ndalama zakunjazi tingamapangiza mbiri bwanji mochuluka mwachangu dziko lino zilipo njira zosavuta zimene tingathe kupanga ngati ziti number 1 tikachikonza chuma chathu chino number 1 kuti chuma chathu macroeconomic stability ilipo ikwenda bwino and attract foreign direct investments ma investor chaka mabwera abwani $dollars ochuluka FDI maiko ambiri ma FDI ondakuluakulu remittances alipo ambiri amayi kunjako amene angathe kuthandiza kupanga kubweretsa ma remittances ovuta amene tabweretsa ma remittances amene angathe kubweretsa komanso number 3 pali ma development assistance frameworks osiyanasiyana ifeya kuti tidzilandira ndalama zenizeni zooneka dziko lino through development assistance timene tikhala ndi IMF program a credible IMF program tikakhala ndi manager imapanga signal
kwa anthu ambiri alibweretsa ndalama zosiyanasiyana dziko lino kuti zibwera dziko lino imene ija ilibweretsanso ndalama zosiyanasiyana komanso tiunike kukonza kwambiri ntchito zathu za ulimi takhala tikukamba za commercialization takhala tikukamba za diversification takhala tikukamba za value addition ulimi timalima zinthu 3 months tikhoza kulima nyemba zambirimbiri tikhoza kulima kandi paprika kandi chani zimene tingazipeze kuti apeza misika yabwino muka 3 months talima mokwanira tazipanga support zimene talima mokwanira kandi commercial farming kandi chani talima zochuluka zozija within 3 months tapanga export tayamba kulandira madollars ochuluka kuchokera nguzimene zijazo pali nkhani zina kandi zolimbikitsa ntchito zokopa alendo zokonza tikhoza kupanga zambirimbiri mene kuja ndikumakhala madola ambirimbiri a dziko lino mbwembwembwe ngambwingambwi monga namanenera zikungofunika ukadaulo ndi luso lakuti one imene mbali imeneja handizeni kuti zino ziyende get the right people in the right positions chabwino nthawi itasalayi timati tikambirane ku nkhani za ndale pang'ono nkhani yayikulu imene amalawi akambirana pano ndiyo kuti boma la DPP lanena kuti pakhalenso kafukufuku wina amene ichite nyumba ya malamulo yofuna kuziwa kuti kodi za ngozi ya ndege idayenda bwanji imene idapha Saulos Chilima komanso anthu ena 8 amene anali nawo mwayilandira bwanji nkhani imeneyi ife akuyitira mutayilandira bwino kwambiri tikanakonda likanakhala bomalo through the executive branch ndimene apanga sanction kafukufuku ameneyi komano tithokoze kuti aku parliament legislative apanga sanction kafukufuku ameneyi and iwowo asankha committee ya ku parliament imene ikhale kufufuza nkhani imeneyi ndetayamikire kwambiri ndi chinthu chimene takhala tikuchirira nthawi yayitali kuti tikanadziwa zoona zeneze china chika ndi chani akanakhala kuti apanga ndi aku executive my view akanakhala kuti apanga ndi sanction ndi aku executive akanayipanga open up ndiye kuti ikanakhala kuti muna mwake representative aku families amafamily osiyanasiyana representative ama agencies amene osiyanasiyana amene ali ndi ukatswiri ndi ukadaofuza zina ndi zina zotero akanakhala nawo mbali ya committee manager kuma committee manager chifukwa kuti apanga ndi aku nyumba ya malamulo atenga anthu aku nyumba ya malamulo kukhala mcommittee muja akanakhala paka executive akanakhala kuti atenga ma expertise kuchoka mmadera osiyanasiyana komanso mwina ndi maquarters osiyanasiyana amene akanakhala represented in that committee koma ifeyo UTM long at last tathokoze kwambiri aku parliament tathokoze kwambiri aboma chifukwa lola kafukufuku amene achitike ife tikuyang'anira zotsatira za kafukufuku ameneyi padabwera amene adali naka ndege aja ochokera ku Germany adabwera atazapanga kafukufuku wawo adatusa ripoti yawo kudachitikanso inquiry ina imayang'ananso za ngozi yomwe ija idatusa ripoti yawo ino ikubweranso komiti ya nyumba ya malamulo imene kufufuza nkhani yake kodi alipo mafunso ena amene mutakhala kuti mapasidwa mwayi mukhoza kupempha kuti ifeyo timafuna mwina mutatiyankhira mafunso awa kwambiri ifeyo tikupita ku komiti ikoti itanidwa atipatsa mwayi opita umeneko nde zonse tikazisakatula ku komiti ikoti kafotokoza tili ndi madera osiyanasiyana amene tifuna tipatsidwe mayankho andi amene tikapereka umeneko chabwino now tibwere ku UTM idapeza ndipo mavoti onduchita kuwakumbukira bwino 211,413 votes muchisankho chimene inu nkukhala pa number 3 munkanena ndithu musimikiza munamuza Brian inenso munandiuza kuti tiyankhulane tikaponya voti ndikhala president padavuta ndipati ndiye mukukonza bwanji kuti 2030 kapena loto lopita ku State House basi munataya meneja ndikupita ku convention ya UTM ndakawina kwambiri ndiye anthu poonena ati delegate sapanganika iya you know voter sapanganika Malawians decided ndine ndine ndani Malawians decided kuti masankho a chaka chino MCP sitikuyifuna yatipweteka yativulaza kwa nthawi yayitali away with MCP tifuna DPP ilowe m'malo zimenezo zimene amalawi ma voters osapanganika zimene anafuna anapanga ndi zimene tili nazo lero mavota osapanganika mukhulupirira kuti sanakumveni bwino zimene mayankhula kapena you just believe kuti maybe it's not your right sina nthawi yake ma voters anapanga decision ndene sindingapange question decision ya ma voters aliyense as a Malawian voter anapanga decide ife tifuna kuti DPP ibwere mboma anapanga decide anavote
munali ku DPP kenaka mudapita kukakhala president wa UTM mukamaona zimene zachitika pano DPP boma mumazapanga regret mwina pang'ono kuti nakhala kuti nali ku DPP kuchi mwina bwezi pano muli nduna yoyendesa chuma. Are you regretting that? No, sinimapanga regret at all. Chifuna kuti kuchoka kwa UTM kunali kuti ndalowa on principle. Zinthu zitatu zimene UTM stands for. Number 1, ndi issue ndina kaleja kuti a UTM amalakalaka dziko lino likhale kuti mulibe mo nepotism, cronyism, tribalism. Izi zomati kuti kupanga boma as a ping pong. Oti akalowawa akuchotsawo au kwakuderawo konse akubweretsa kuderawo. Akalowawa akuchotsawo tetu kumakanga tikungobwereza the same things, same slate over and over again. UTM principle number 1 ndiona kuti chilichonse imene tingachipange dziko lino tingoyang'ana Malawi. Tisamfunsa kuti Malawi uchokera kuti, Malawi amatani, tingoyang'ana kuti kodi udindo tikufuna ndi wantundu wanji, Malawi amene tikufuna ngathe kukhala pa udindo amene uchi ndi ndani on merit period. Tikapeza Malawi ngatamenya nsanyedu chitiposa yang'ana kupena kuchokera kuwapatsa kwani maudindo oyenera mboma zilithandiza kupita patsogolo. So I don't regret at all kuti ndili wa UTM chifukwa we are standing on higher moral ground in as far as nkhani ya nepotism, tribalism and cronyism is concerned. Chachiwiri, UTM believes in zero tolerance on corruption. Zimakhanga maboma osabwerawo abwera ajepo apite. UTM kunanga kuti tifuatizalowe mboma to break away from this stupid behavior ya dziko la Malawi. Tithetseretu yakatangale. Tibweretse ma systems and processes kumene munthu akangoyerekeza kuti waba is being prosecuted immediately kumaseka ma systems oti wina asapezeke akuba dziko la Malawi chifukwa dziko likhati kuli ononga chifukwa cha katangale titamuthetsa dziko liyamba kupita patsogolo pabwino. Nde ife we are standing on that higher moral ground yopanga break away from corruption kuti tikhale opanda corruption yeso dziko lino. Ndi I don't regret being in UTM. Chotsirizira ife timati UTM tiyo transformative. Ife tikuyimira tikupanga symbolize anthu amene afuna dzalisinthe dziko lino. Kulimi bwana kuli mavuto ambiri tikufunika tikupange transform ulimi uja. Kunkhani za migodi, kunkhani za manufacturing, kunkhani za tourism, konseku kuli mavuto siyana. Ife UTM timana kuti for dzalipange transform tingakambaza 500 billion chaka kupita ku ulimi, 500 billion chaka kupita ku migodi, 500 billion chaka kupita ku tourism, 500 billion chaka kupita ku ntchito siyana za manufacturing. Tili sinthe dzikoli anyamata amayi abambo apese ntchito dziko lino mpakhale ntchito jobs for everyone in this economy. Tiyambe kupanga produce katundu ambiri zijankanena malemu a bingu to turn this country from import dependence to export led growth economy. Tikuti tizipanga katundu ambiri mdziko muno tizigwisa ntchito wina kutumiza kunja yekhayo ochepa amene tikukanikayo abwere dziko lino tikhale ndi ndalama zakunja ngambwingambwi anthu ambiri akhale pa ntchito tionese ndalama zipita muchitukuko dziko lino kupita patsogolo. Imeneyo ndi UTM. 3 things: kuthana ndi nepotism, cronyism, tribalism, kuthana ndi katangale, kutukula dziko lino. I don't regret for once being in UTM. Tizazipanga 2030. Muzipanga 2030 mukutani pano papo konzekera 2030? Ife tayambapo kudziunika kuyana ku Central Committee kuna kuti kodi magaps athu ndotani, ma strength athu ndotani, mwikina sisi athu ndotani, nanga kuneki kwathu magaps ndotani, mwakisi ndotani. Tiunika umene kuja, tiunike pa regions athu, ma districts, ma constituency, ma areas. Ntchito imene ilikalikirikiti nkati tikukonzanso kuchimanga chipani kuti chikhale cha mphamvu bottom up all the way kuti nopo makwana 2028-2029 tikhauta konzekera bwino lomwe masankho a 2030. Ndiye ife tili busy kukonzekera 2030. Ndiye nanena kuti tiwina 2025 kwa Mulungu atipatsa 2030 mwina 2030 tiwina. 2025 munapita nokha mukukhulupirira kuti UTM a 2030 ikhoza kuzapita yokha kapena magwirizano ndi zipani zinabe ndizofunikira kupanga pakatipa pachitika zambiri wanda saunameze pachitika zambiri pakatipa tizaziona 2030 yomwe. Now, ndikufunsa nifunso ilili, I'm gonna put you on the spot. Pali anthu amayang'ana UTM mwina magawo atatu. Amayang'ana UTM ya malemu chilima, kumati UTM. Then amayang'ana UTM yopayokha. Then akuyang'ana UTM ya Kabambe. Inu makhulupirira kuti mutayipeza UTM mwaitenga bwanji chifukwa anthu ena akhulupirira ati mavoti amene munapeza pano akusiyana ndithu pafupifupi mwina mavoti 1 million ndi amene munapeza 2019 ndili ndi achilima.
How do you assess your coming in? What's your value addition that you've brought to UTM? Ukangana mavota 2014 kwambiri kuti DPP, MCP ndi PP mukapita 2014. Okay, 2014. Mukapita 2019 mupeza kuti mavoti ena amene anali DPP anali PP muna ndi ena achinyamata otero ndi amene avotera UTM in 2019 fanele kuyamba ka UTM 2019. Ine nkunika kwanga ndikuona kuti mavota amene aja anthu ankafuna zinthu zisinthe 2019, a change vote in 2019 imene avotera ifa UTM chifukwa timapereka what that change would mean 2019. Fast forward 2025, change vote ija tinanayo ife ija mu 2020 kani inazavotera achakwera kuti ino tisinthe zinthu in 2020. Imene ja vote imene ija yangochoka pa achakwera paja yabwereranso DPP in 2025. Ndi change vote. UTM represents a change vote imene inafuna dziko lino zinthu zisinthe. Ndi chifukwa chake ndimana akuti mutatifusa kambira kuchi nana akuti Amalawi anatopa analira kwambiri ndi mene boma la MCP limayendetsera dziko lino amafuna lisinthe. Ndi chifukwa chake wonse anati amene angathandize kusintha ndawa DPP ndikapatsa mavoti a DPP ulendo uno. Ndiye zimenezo zimene zinachika 2025. 2030 there will be a completely new different dimension. Ndiye situkhupira now 2030 I want the Kabambe factor, the Kabambe value imene mukubweresa uyu ona 2030 ndio ona 2030 uyu ona 2031 chifukwa pano it was more of a protest vote against MCP kuti anthu sanafuna ile MCP ipitirire kuli bwino kuna DPP ibwererenso chifukwa mwina ili nkuthekera kuti ikhozokonza zinthu kuma 2030 ndimene ituluke bwino that Kabambe factor that we are looking for. So kuganiza kumene anaganiza Malawi kuti kuchoka MCP kunali bwino kubweresesa DPP ngakhale UTM imabwera nkumaoneka ngati kuyankhula mukumaphunzira chani? What have you learned? Well, I think nanena akayo kuti voter sapanganika. Yeah, komano taphunzira chani? Voter ayo iyeyo voter ayo anapanga decide kuti ine ndi voter motere ndiye ife nkunika kwathu amafuna wanene kuti MCP siti kuifuna tifuna kusintha koma kusintha kubwere nda DPP ndikumene votayo anakufuna anthu DPP kapena mavotera Muthalika inu maziona bwanja nzathu kundali were people voting for the DPP or they were voting for Muthalika adati factor? Anthu amavotera kuti tithane ndi MCP tichotse MCP tiyeni tibweretse anthu ena amene angathe kutithandiza kuchoka kwa igupuro tikuphula njira za moto so anthu anavota motero tendichoke kuti tionesera awapita. Tibwera kumapeto a program yathu sitingachoke pano popanda kukupasani mpata kuti mulankhule ndi Amalawi ochuluka amene akumverani mmene mukuyankhula and to be honest kumamva mmene mayankhulira zinthu zokhuza chuma because chuma chitachikonza zinthu zambiri zibwerera m'malo mwache zimamveka zamphamvu. Now these people that are watching you now kusatira UTM akusatira zimene zikuchitika mboma mwina ali ndi nkhawa zosiyana-siyana ndi uthenga wanji wachilimbikiso umene inu mukhoza kuwapasa Amalawi amene wawa? Amalawi adavotera mu 2025 a DPP kuti asinthe dziko lino. Amalawi ambiri akulira mitengo ya zinthu ndiyokwera kwambiri. Amalawi ambiri agona ma filling station. Amalawi ambiri akulira ndi nkhani ya misonkho. Amalawi ambiri akulira kuti magesi sizikuyenda akugona mu mdima m'madera awo. Amalawi ambiri madzi kwawo kulibe. Amalawi ambiri kumene akukhala kumadera kwawo misewu kulibe njoyi posakhala bwino. Dziko lino Mulungu analidalitsa kwambiri. Tili nyanja yabwino, tinthaka yabwino, tili ndi madzi osiyanasiyana, tili ndi anthu olimbikira ntchito, tili ndi migodi, tili ndi gas, tili ndi oil, tili ndi zambiri zokopa alendo zimene tingathe kuzipita patsogolo. Dziko lino palokha ndilolemera pamene Amalawi ndosauka kwambiri akusowa ntchito. Amalawi akupsinyika akuyenda pansi kupita mu zintchito akandira kasalale sikakukwana, cost of living is too high. Pali mavuto ambirimbiri amene Amalawi akualira. Machaka chatha adavotera DPP kunoti akonzere mavuto osewa amene Amalawi akudutsamo.
adipipi muli ndi ntchito yambiri amawa apatseni mayankho akonzereni mavutowa mukapanda kutero ifeyo 2030 we are coming in full force anayivotela chifukwa ife tili ndi mayankho azonsezi mmene tingazakonzere dziko lino kuti amene akusowa ntchito malo aliyense adzakhale ndi ntchito 2030 going forward. Amalawi ambiri amene akukhala kumadera kovutika kopanda madzi magetsi misewu kosudya tizakonze kudzakhale zonsezo tidzakonzenso ntchito za ulimi chakudya zakhale chaka ndi chaka tidzakonzenso ntchito za migodi zokonza zakatundu osiyanasiyana komanso za tourism ndi cholinga choti dziko lino liyambe kutukuka. For too long Malawi wakhala sakutukuka ali stagnant tikungozungulira pamodzimodzi from 1964 mpaka na lero pamene maiko anza tosewa kuyenda kunja konseko akutukuka. Ife UTM amene timakhulupirira kunali tichose tribalism, nepotism and cronyism mukalembedeka ntchito ndi kupatsana ntchito mboma komanso amene timakhulupirira kuthana ndi katangale timakhulupirira kulisintha dziko likhala bwino tidzakhala okonzeka 2030 kudzakutumikirani. Ndathokoza president chifukwa chotipasa program yabwino. Zikomo kwambiri Wanda. Pamene ponso ndi pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya Times Exclusive imene tidachita mwayi kulankhula ndi a president a chipani cha UTM poyamba chiponyereni masankho pa 16 September 2025 amenewa ndi Dr. Dalitso Kabambe. Dzina langa ndine Wonder Msiska, ndithokoza anzanga amene timajambula nawo program imeneyi Zakeas Kasonda komanso Alessio Banda komanso masponsors athu a Rainbow Band kuchokera kuno ku hotela ya Mount Sochi mu mzinda wa Blantyre. Bye bye.